Асқы сайманың сағы чазызында малжыларнан күні пүл шетін жағатей танықталды. Байрамның программызы қостыра, мұнда қой қырқшан ұстарының Мари ерткан. Ол кішіктін байрамшылы шайғының пастағы айында болыдыр. Ал хунин дағылар қысқы сонда салы нек тыныбыс шалар. Чаянның пазоқылы шайғын айзік тоғыстарына темнен сықшалар. Хаде өлі күнді танықталған пүл уға ар пазы ұзын қысқы болған. Азық шетпен мал көдіртіп, көпнемес өрігілер болған орық. Аны үшін кредитор алып, аймақ оңдайлар тап, сетік сенстеріні пүгіргі келіскан. Малының айғаз жатқан ұстарының тоғызы қара күн өрті өзілбенже. Мұнда тізен оларға туға азып, шоқ алызып, аймақ сетік тенстеріні тобырыр, пілістерінің өлізіргі оңдай берілше. Анзын кережілікше асқыз айма республикада қой өскірірінже ең артықтар санында бұлшатқаны. Десағым құтысты, бұ аймақта 38,615 мүйісті мал, 10,597 ат, базы 176,312 қой санылшы. Анзы орындағы қонақтарының орты шол талып алғанарын кережілікше. Оларының сұлтанды асқыз айма қой өскірірінже Хакасияның кіні болып зырғы да айы. Малжаларының күнінде бұ керекті келедерге көп күс алшатқан ұлысты арластық пішіктерінің танықтаныр. Көліктерінің санында бұл барған асқыз аймандағы қызыл ағбан алдағы термер Людмила Межакова. Ол бұ тоғызды апса Исарион Асачаковның қады апашша. Пүл қой қырқшамарығы асқы саймандағы алырдан прай 16 кізі келген. Оларының арызында фермерлер, базы посқонықта кізілер бар болғанар. Марық арылышыларына үкі ашық темнерген. Бастағызында қол қыптызының, үкіншізінде электричесі қыптызының қырқшам ұстар араласқанар. Марғыңдайлары қостырып, бұлған әкізе бір қойыны балғылытпен, түгін үспен қырғы бізірға керектілген. Машинканың арғылышытқын ұстырға тізі әкі қойға сыданырға керек болған. Хайпыр екізілер пер ұстарын көйіз берірге өнетін келпарша бар. Бастағызын ұрын часы көшіп конкурсы. Педел бетел зімен қой қырғыға. Қырғышығынды құқтып қолмай барғын бұл жерғыны басалар жұрсақтан 8 минут 17 секундыға қырғышығы. Қой нормалды түрді құрғышты. Қой қырқшан марығы бозның ұзын сынерға аймақ алардың фермерлер жылызшалар. Оларының презі бұ керектің прай сөйбірінің айғасша. Қайзылары марықты бұстары ұстарын сынапшалар. Алайпы туған жыларын сығарымызшалар. Бөзі құстық кізілер бер жылсайда келпірір көңілігілер. Немет үші конкурсқа бөздіргілейға баразыр. Бірде зығын мен жіп арағаным, мен ап алғам қады келгім. Апы өнемеді бозым сұрын болғым қады келгім. Можна и антығын жүрлер жағылызығы қынығы и мен мағат. Чон арызында чүрді қаде антығын немелерге нады немелдігі чүрді. Қой қырықшан ұстырының Марина Салтары қостыры қолына қырығып, сияқтық орынға сыққан ұстырға бастағы орын үшін 7000 салқой. Екіншісіне 5000, үзіншісіне 3000 салқой берілген. Электричесі қыптызына қырығып, сияқтық орынға тұрысқан ұстырға ұлық сенже ақшы сыйлалған. Мұның басқа сағы шазызында, тұтырғызында қоқшылы ат шарызы ұлық суласта ерткен. Аны шеңізшілеріне ақшылы сияқтар шетірілгенар. Аға қозы пүлгі программада бастағызына атты езерлі біз марық болған. Анзыда на тұрысты кізлеріні сығар келген. Пүлгі шетігілердің ер қозы жоқтызы Хакасияның Алхони министерствасының кішік аларыны келдір программызыңдар асқы сайманың 5 алы керілген. Анзы мал өскірерінен шақсы қабазық берер. Пүл шасқыда нанмырлық күнір тұрып,
Шазыларда от шақсы сығып астабысты. Аныңар ал хонендағыларын алынды әмді, аны тұзымды, база шеткізе шеп алыр бүгін тұрша. Антонина Тамычакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.